tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on min bisim mon e yewtere men tufnde windiyankoɓe tawne ara heblanden ɗum musidɗo mon Salif Tall. ñalde hande nde ñalli alkamisa 29 lewru février hitande 2024. sikkela mi rokki noon aadi ɗum koye altine jawtuɗo wondema e gartu hande gam jokkude taw ko tara meɗen nder nde ɗo hennete deftere taw ko deftere noddirtede ɗam alladi ɗam dende taw ko deftere ɗimmere taw windi ɗum ko Alassane Mountaga Sall dollirɗo Dembel Sall. ɗum noon musidɓe tedduɓe sikki ala goppirnoɗen taro meɗen e yewtere ɓenndude ko ɗon ɗo Samba Hawa ko ɗon ɗo Hamadal kay wi Samba Hawa yo ƴewan ɗum taw ko cuddiɗo mo wurdi ko ɗon kay ɗo Samba Hawa yalti tawi takko e sira ene jooɗi less dubal lewi ko ɗon woni ɗo takko noddimo gam widemo kay hande hoto hir taw o humdanani ɗum e dede muɗum Hamadal. ko ɗon tan jogotoɗen jokkirde taro meɗen musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media kame calsalte mum bisimilla mon e kettogol. Hamadal yiɗi yaltude kadi e nde huɓere kono wawa yaltinde hoore mum e nde huɓere ko momin binna tan buubuyel makko so yi tan doga walla mo hokam tan wallanno o baba nde hay goto tinani takko dogitindi e makko woni e widemo argay bona mbadi argay gumɗo am argay gumɗo mo ñama jalari. Hamadal herkiti jaleede ko gorko mosowo kono mo jaleede mum catti. Hamadal ko nawo njol dow jaƴƴo yeeso jom sugundu lasuru joni o jiggi doole o ɗisi dolnude kanko fof o gasniran wude nda hewɓe e fedde mabɓe ene keddi ruytawo sukundu baloyru kono kanko ko Haydara kanko fof ko tal o wi nde wonnon ko ɓeranwoɓe law hande o heɓata yaade futuro jama legal to hande ko ɗo tan o fibi julde takko wallimo o salligi wertanimo salli nguru ngu o ronti e baba makko Hammadi ndu ɗo wiyata omo yowo juuɗe omo habbira ɗo tan takko wimo dedam miɗo rewi caggal maɗa janga cimoje ɗe mbawɗa miɗo hetti koy sa yani e leydi miɗo wawi ummindema kono o rana kam feƴƴuɗo poɗɗa ɗo tan. Hamadal yori jaleede kadi woni e jalde ɓe juuli ɓe gasni. Hamadal noddi takko o wimo miɗo welti ko toñirta kam gumɗam hankadi di tinno wattu widemi gumɗo mo ñamani jalari tan kadi o yori jaleede omo jala takko hawa no weldi hande ƴiƴam ni e o kikiɗani kono jaɓata inde ba mum nde ene majje kanko kay ko Hamadal tan o jogorani wattude wiide mo gumɗo mo ñama jalari. Gumɗo mo ñama jalari kay o serti hen ha laaɓi takko walli mo haw heɓti dow dindere ɓe jooɗi eɓe jewta eɓe itta e ka eɓe paata e kaya o wi takko miñam so hakkille ɗo wani gilli ko mobare wonata woto ƴeewen yidde men tan ndaren ko nafata en ko dandude en ɗam men beele galle o ina waya no baba yiɗirno ni ko gonga ko hulno ko fof wonani ete jogorani wonde sabu sira jaɓata hay sambaji ɗiɗi fof jaɓata min kam mataw a gonɗinanimi tan takko ummi hoolimo wimo woto reftu hen
aɗa andi kam hayde jiyata nde mi hulanima saka hande miɗo sikki kam gumɗo ene weli habde. O yori jaleede o ari o hooli Hamadal o wi Hamadoyam giɗam sehilam bandam, an kay ko an woni ndenoram, an kay ko an woni daddoram. Ɓernde nde salti o hiɓini Hamadal omo woya, omo ɓuucomo, omo woya, omo momla hoore nde, omo woya, omo yima ɗum, omo woya, omo manta ɗum. Ɓernde Hamadal hecciɗi no feewi, hiwti woni e woyde. Omo wulla, omo woya, haa hoddiɓe nooti e maɓɓe. Joni ko kanko hooli takko omo woya. Cukalon maɓɓe ene ngoya, hoddiɓe ene ngoya, ene cikka won kabaru bonɗo naati o galle. Ya taw wona Samba gonɗo ladde o sanki. Yimɓe fof ene ngoya kono ganda ko bojji ɗi ngoni. Amma jiiko cemtowo dogi tindi galle Sira en. Ene woya ene wiya feere Samba boni. Yimɓe ndewi e makko. Galle Sira en babbiti wuku waka waɗi hono hojom taw galle heewi yimɓe. Takko hafti habriɓe hay goto mayani, ala fof mo ɓe mayra o gasnani. Ha gordi winde he ko Samba kaldanmi. O monɗo omo wuuri haydara heɓani mo. Hal gadduɗo o kabaru hal kalɗo ɗum. Amma jiɓodi tan faati galle mumen. Ene sikka kam o wonta habru hay hunde so tawi kay omo mala. So tawi kay omo yegga o wonta wontolno udda. Samba Hawa huccita ko woyel on ene wawani Hamadal hunde. Kanko ko gando o anda ko waɗata. Bele o abboto e Hamadal walla o ƴeewat rewde e yidde takko. Ñagunde takko nde ene naati mo yoɓe kumane aduna yana e makko. Omo sikki no takko foti e Hamadal ni. Omo andi no Hamadal teddiniri takko ni. Ɗo Hamadal fawi takko ɗo so ɓe kuccudiri tan Hamadal yortoto. So takko hucciti e makko haalanimo ko haalanimo ko, haalanimo tawa halkinaki, o fawata hen haydara so wona eeyi. O eeyi tan o wiyat eeyi, o jaɓat. O simtani ko woyel nganuma makko o fammini ɗum fof no yaari. Ko woyel holliri mo yo abbo e Hamadal. Ko on resata kadi kamɓe fof eɓe gandi ngu ɓesngu. Hay goto e maɓɓe waklittako. Goto e maɓɓe fof so yabbi ya taw tan ko jam ɓe goncotako. Takko nde yalti e Hamadal wuro fof haali, hay goto o yittanani gueɗal. Hamadal ne ko joom suudu mum yani ko takko sirti e ceerno. Wuro ngo fof haali kono o jaɓani. Ete o jogorani jabde ha ko wumi ko. Ko ni ɓesngu Hammadi Doodi wayi. Ko jikku mo ɓe doni e jinnaɗo maɓɓe. On ko joom konngol. Ko woyel ene andi gordigal maɓɓe moƴƴata. Ɗum noon tawde ceergal gadinal ngal bonnani endam. Bonnani endam maɓɓe ngal dewgal woto ende. Muggo woto ngal ende. Hamadal ina wawi dañde debbo o jofani Samba Hawa jandere. On hande so dañiɗo mofti tan yeedat. Wona mawɗo hay sinno fedde mumen natti jibinde ko ɓooyi. Samba Hawa liddini jandere seeɗa. Woni e wiite on ko kaɓeteɗo. Jandere ko kaɓeteɗo. Ko woyel filtini e wiide on ko jambur tan mo ala haaju e haala janana. Kono sa wi ɗum tan on kaɓat. Kadi joni o natti suka o woppi hare ha laaɓi. Ha wi cer o serti e hare. Ko on tan woni hande gurdiɗo makko. Ko on tan woni hande joom suudu Hamadal e ngo wuro. Samba Hawa kam ene andi tawde o wona ɓesnowo. Hamadal ene yiɗi. O sali tan ko rese jibinowo sabu o yiɗa faggitade ɓesngu. Hamadal en ko wontuɓe tubakoɓe so wonano ɗum kam o tolnaki ɗo mo wiya o yiɗa jibinde. Hamadal kam ene yaadi e jandere. Ko woyel manti ha jolni Samba Hawa. Ko woyel itti sikkitare ha laaɓi e makko. Joni kam
o waɗani ɓerɗe ɗiɗi o wi tan ko yoɓe pokkit ɓe njaha to jendere. yo ko woyel ɗoftumo o yiɗa leltinde ɗe geɗe. omo hande takko hande ko ɓeyyum makko kono Hamadal o natti susde ɗum. kadi hande ɓuri sohlude mo tan ko Hamadal. hande ko Hamadal tan o ardinta, ko yidde mum tan o abboto. o wonta lurde mum so omo wuuri. hande takkusan Hamadal humdanama e jandere. so wona Samba Hawwa ko woyel hedden ɗum jandere ene wiye caɓori, hay goto tinani ɗum ko yidde e yamirore Hamadal. hay goto tawaka ko ƴamal jawgal kumal jawgal. nde ɓe gummi galle ceerno caɓori tan Samba Hawwa wi yo ƴaŋoy sira o habra ɗum. ɓe ɓennindo suudu Samba Hawwa nangi e jungo makko wimo siroyam sinno ko sagode yitere woyata. nde wonno hande ko yidde Hamadal tan woƴimi. hande ko weytare makko tan hiisate. ko enen poti walludemo, enen poti abbade e yidde makko. gumɗo ene faaɗi fittandu o yimirinomi yomi ƴeewo mokkorɗo Allah. kono so wona huma o yiɗa hay goto tina. o yiɗa tina, o yiɗa takkotina e hulde ma won geto ittudemo e sago makko. ko noon kadi mbaɗirmi o humanama ko ɓooyani ko e jandere soyel tan sira durti. jan jandere ijam yo Samba Hawwa mo wurti dedam e o bondo o kaɓowo e hendu. jandere so fini subaka ñagoto ko yo bone ñallu. o kiitaɗo o mayraɗo worɓe ɗiɗo a habri kam bone. so neɗɗo werlima ɓeyyum mum kay boore. sinno omo wattorimi hay sinno o huccani e takkoyam o walle o yana e ko moftoto. o yana e moftowomo sibo hande ko moftere jara. hande bone koko rewimo o suɓotako. ko addana fof o nangat kono o heɓi ko nangotako. minen kam min borama. takko miñam kam so ina wawi yo dog woddoɓe. so tawi o dogani ko diddeteɗo yo dog gila omo jogi koyɗe. mbaɗandi ko bone am humimo e ngo wuro. sinno wonano ɗum tawanno o abbima ceerno. sumi ma yani dey o abbo ceerno. gila o riwaka endam amen bona. bugu sira ene haala ina jabto hoore mum elle cukkitiɗo elle kewnoɗo. Samba Hawwa ina humito gotel dillata dalata. ko wuyel ewnimo ɓe jaltiɓe paylegal buruji eɓe jaha. Samba Hawwa ina waya goram omo waya omo naji omo aani. koni ɗam enɗam annimo, ɗam enɗam hulɓinimo. omo huli woto o wasa ɓe kamɓe fof. omo sikki so rentake o wasa ɓe kamɓe fof sabu koɓe fecciɓe koɓe sariɓe hande o. miijoji mabɓe ɗi ina goɗɗodiri, ina certi, ina beñwencodiri. Samba Hawwa juuli futuro fay galle Hamadal. takko nanatata goɗɗo koye hunoko makko tan nanata. omo andi kanko e takko ala ko jogori serndude ɓe. o tawi takko ina loota cukalon Hamadal kol. omo loota omo yima omo yimto. o jooɗi hewo gasni o wi takko miñam an ka desdalam kono faam ka giɗam ka sehilam mo ɓurmi tiiɗede e aduna he. aduna Allah o fof rewɓe e worɓe ko an woni cirlidiɗam. ko an ɓuri wonde cirlodiɗo am. wonko gandanɗa kam ko dede maɗa anda. wonɗo poɗɗa e am ɗo fotani e am. sibo bayrodiral ina ussa gowodiral. an somi darima miɗo andi ko woni e maɗa.
nde wonnon ko an ɓurmi wondude e wurdude e wowondirde ne kay ko an ɓurmi famodirde hay e jeyelam joom suudam hande am go noon wasde abbade e miijo maɗa taw kadi mbaɗa yiɗi ngu kono mi taw ngo wonata dewle kumete ko dow ko gonga yidde haɗata dewgal bonde gurdigal addata cergal hakkunde maɗa e ahmadal ko Allah wi ala so baɗowo salima hunde noon woppe takko ene jogino siwo jamdi kono o tinani o denki siwo o e danki koyngal makko Samba Hawawi takko miñam mbar siwo o gañanima dede maɗa humanama kamɓe fof noon ko an moftataɓe min kumanimo e jandere o jofnani tan takko giddi ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Guelel Média sikela en kani ɗo tara meɗen e nder ndeɗo deftere taw ko deftere noddirtede ɗam Allah di ɗam dende ɗiɗi taw windi ɗum ko Alassane Mountaga Sall lollirɗo Dembel Sall ɗum noon en dokkodira ɗaadi so Allahu lamɗo jaaɓi ha altina paaɗo ma en gartu gam jokkude e tara meɗen e nder ndeɗo deftere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Guelel Média kame calsalte muɗum to gonɗon ene gonirɗon yo gonen nden ko gueno kirene jaam nde windiyankoɓe cufde windiyankoɓe ko yewtere nde Guelel Média waɗanta on yontere kala e oɗo saaha